Osazẹ, ọna ne uwẹ ma na zẹdẹ ru ne uwẹ gualọ iwinna na, dia wa gbe, uwa do tota fua emwa na. U ma vbe gu avbe ọse ruẹ ne iran vbe gu uwẹ gualọ iwinna. Erriọ a wa rua, a? Baba Lamogu, ye Lamogu. Erriọ a wa rrọọ. I wa rrọọ, ko gbe ya sota, I vbe rhie evbare. Azẹkpọ amwẹ gbe imẹ gbe mu aro gba. Erriọ a wa rrọọ. Osa ne ọ ka vbe wẹ, ọ gha ye mwẹ wẹ, u na khuẹn la hẹ ne I ya gualọ ọse, ne I ya gualọ ọse. Wẹ tobọ uwẹ vbe rẹn ne u ya rẹn imẹ gha dee, wẹ mẹ rẹn ọmwa ne ọ gbe egbe ọse vberriọ. Mẹ i sẹtin gha rhie ne I ru wẹ ọse mwẹ na khin, ọse mwẹ na khin. Osanobua khian wẹ nọ, ẹho ne wẹ ọ nọ. Imẹ a ka bọ ni wẹ, Osazẹ, I ma miẹn ghi rre, wẹ gualọ rhie ladian, ne a ya kọkọ vbe FIFA na. Imẹ ni wẹ. Iye, ne uwẹ na baba rriọ na, iran ba ya gualọ igho rre na rhie na. Erha baba ka ye ya. Ẹ ye, ye la ọzin egbe. Osa ọ ka wọ ni, ọ gha vbe wọ na. Ẹ na ye vberriọ, de iwinna ghi fo, a gualọ vbe. A gualọ vbe erha ima wa rua. A? Ye. Erha na ka ye rriọ. Ye, vbene u sa ban wa ma vberriọ. Rhunmwuda, mẹ i sẹtin zẹ egbe uwa mwẹ. A wa rre owa na ke ovbi do sota, ẹ rhie evbare. Ibiẹ mwẹ ya gbalọ a nẹ. Kẹ ya ta vberriọ. Nọ kpẹti nọ khama, nọ gu je guan. Ọ do a ti ba je tọ na mẹ. Ọ ni kẹkẹ nu ya o. Mẹ ye ti ta lọ. Emwi ọkpa ni wa bẹghe vbọ. U ma na ya gualọ iwinna, ẹ ma vbe ọgba duọ na. Sokpan ima kpa suẹ rae, ke ovbi wa sota wa rre ẹko amwẹ. Vbe ọ si ọnii rre? Wa miẹn ọẹn. Yo Osazẹ. Baba, baba, ẹgẹ ọnii gha gha wọ ye baba. Erha ni khuo ye, wẹ emwi ni khuo ye baba. Ẹ vbe ya ruẹ baba. Iye uwẹ wa khara wa yan mẹ. Baba. Ọ gun egbe la wa te nu gbe ifregun. Baba ni sẹ baba. Mo ta to wo muẹn. Baba gẹ ni wo muẹn baba. Akwa, emwi ya ma, ọ ma. Azẹkpọ khian mwẹ do wu. Wẹ, u lele mwẹ. Lare ujo. Wa rre evba, wa mẹ akua. Na mẹ sẹ ni a, ẹ, ghi ẹ ti zẹ ẹkpo na, ọ bọda mwẹ. Ah, emwi ya ma, emwi ya ma, zẹkpẹ gun. U sẹ a gbe mwẹ wa. Lare wẹ, u ya gbe ibata ne u da kpa. Wọn nọ mwẹ kua ma na. Agua. Emwi ọkpa ne ọ yi mẹ jọgua na dia irọ. Agua. Sẹ mwẹ kua e, sẹ mwẹ kua e. Sẹ mwẹ kua e. Sẹ mwẹ kua e. Sẹ mwẹ kua e. Ẹ nọ sẹ, sẹ mwẹ kua e. Mẹ kpa. Ah, ya miẹn vbe agbọn azẹkpẹ gun. Saoki. La kpa Saoki. Saoki. Ye. Yo Osazẹ. Yo Osazẹ. Mẹ. U ma ghi yerre. Ẹghẹ na re, u na vbe eva zẹ zẹ kua. Ivbi church ruẹ gha la emwa na, u gha kun ẹkpo nian, u gha zizẹ nian, u gha zẹ nian. Sokpan I do gha ye vbe na nẹ, Yo Osazẹ, ma zẹ dizẹ gba agbọn. Yo Osazẹ. Baba. Ma ghi miẹn ivbi church mwẹ ne ọ hiẹn. Baba, gi iran khian. Baba, di iran kpa, mẹ khian kpa, mẹ guẹ rre ma baba. Kodẹ kodẹ, I gha ya. Baba. Oyi mwẹ. Baba, egbe na la o. U ma rẹn ne I ya ghe egbe iyuẹ. U gha rẹn ne I ya ghe egbe iyuẹ. U sẹtin tọ na. Baba, ghẹ i tuẹ ni sẹ. Iyuẹ ne uwa miẹn ni, ọ na si mwẹ nian asọn. Vbene uwa ghe ni, ẹre ne a ya họn. Eke ne I hin ya ye vbe egbe mwẹ, te ọ rhie ladian vbe egbe mwẹ. U gha yo ne u ya rẹn iyuẹ rhie rre. Deghẹ ọ wẹ ne a miẹn erha mwẹ iyuẹ, erha vbe iye tama ẹn wẹ okhuo na, ẹ gbe ide, eni rhie vbọ ya bọ. Ao, Yo Osazẹ, iyuẹ ni nọ fua ni. Iyuẹ ma na werriegbe rre, I khian tọ. Rhunmwuda, I khian sẹtin miẹn ukpokpo ọvbehe. Te okhuo ọkpa mẹ hẹn sẹtin vbe rrie, ne ọ khian sẹtin ya zọ mwẹ hin, vbene iyuẹ wa wẹ. Ba wẹ wẹ rre, wẹ rre. Okpia wẹ khin yọ, okhuo. Yo Osazẹ. Ẹghẹ na viọ church do a viọ ẹkpo isẹ vbe owa ma ghẹ re. Baba, baba, baba. Baba, te wẹ ladian mu wẹ do ni ya gualọ mu. Baba, rhunmwuda, ẹ te wa rrọọ, ne ọ wa rrọọ vberriọ na, baba. I gha kha, mẹ na tobọ mẹ ruẹ wẹ ọbo na bẹghe mẹ, wẹ rhie agbọn khian do a ye, wa rhie gha kuta mẹ, ewo ọbo nọ gie. Ẹn, baba. Mẹ wa na ghi na, mẹ ne ọ ka ye obọ eva ya rri evbare. Ọ ghi khian ne ọ miẹn obọ ọkpa ya rri evbare. Agbọn na, agbọn na, agbọn dinmwi gbe, eni a tae. Mẹ ne ọ diọn khian ya gualọ evbare, a khian re na nian. Afianma rrọọ. Come, brother. Hey, come, brother. Come, brother. Oye. Ebe wa gbe ra mu ra ma, wẹ te iran mu sọ, te wa sọ. Ẹ mu na, wa sọ la. Ni go kin ya sọ. Baba, wa 5000 naira. Ira 2000 naira wa no. 2000 naira wa no. Ebe ba mi wa sọ. Ẹ ma họn wẹ, yan sa re kan yo sọ dẹ. One five a hẹn ni yan sa wa wẹ. Brother, brother, ma ya sọ. Mama. Ya sọ. Ma mu gan. I gha zẹgẹ miẹn ọse ne ọ da wa ni, a rhie ọba na. Okay. Koyọ. Baba, bọ wa vbiẹ? Baba, bọ wa vbiẹ? Baba, vbọ sunu? Ẹ da ọsa yẹn na nẹ. Sazẹ. Kọ, baba. Ore nẹ. Ẹ, baba. Ọ han mẹ nọ. Wa ya vbiẹ wa. Baba, a miẹn vbe na. Baba, Osanobua vbe wa sẹ vbe na. Ẹ, baba. Baba, nene igho na. Sazẹ. Ọ na miẹn igho rẹrẹ nẹ? Baba, iwinna ni yo nọ, iran na winna rẹ. Ọ na winna winna? Iran sẹ, baba. Iran va. Ẹ, baba. Ọ ma, ya ovbi mẹ ne ọdiọn, ovbi mẹ ne ọdiọn ya va ẹre lọ ẹre, a ke miẹn wẹ a rhie evbare owa. Ọ wa. Ọmọ, miẹn ni igho. Baba, baba, dia, baba, iri, baba. Baba, miẹn ni igho ya o. Baba, wẹ erha mwẹ, wẹ ọ biẹ mwẹ, wẹ ko mwẹ ke do wan sẹ erha na. Ẹ baba, baba, wẹ ọ khẹ na ivbi gọn baba. Ọmọ, yọrọ de lọ wẹ. Ẹ o baba, dai. Baba, igho na, do mẹ ne u họn ya gie mwẹ, do ya gie mwẹ, ke I ya rre ke I ya dele do owa na ya rrie evbare. Ẹ, emwi khian ru kpẹkpẹ. Ayọn na ya gba khua. Kọ baba. Uko ni evba, wo ghi yan ẹn. Yan baba. Emwi ya fẹ nu ẹghẹ ghi rrọọ, igho na ne u ya dẹlọ, na vbe owo mwẹ. Ẹhoẹ mwẹ. Yan baba. Ẹguọmwa gbinna. Baba, yan. Ẹ to ghe ye ọmwa egbe. Yan baba. Ẹhoa mwẹ rre. Baba, yan. Akhian. Baba. Osazẹ ya fẹ, ọmọ ya fẹ na, I tie Osazẹ nẹ. Ọ gu mwẹ na. I tie Osazẹ na, ọ gha ma sẹ ya fẹ. Eke ne u rhirhi rhie obọ yi vbe agbọn na te ọ gha sẹ obọ, u gha rhie obọ yi mu na te ọ gha sẹ obọ, emwi ya fẹ ne u rhirhi rhie obọ yi, ẹ ya khian di odẹ. Vbene u mẹ ne ya fẹ, erha owa vbe wọn. U rhie okhuo dan yeye, rhunmwuda wẹ okhuo dan, ẹmwẹ na ya yin. Rhunmwuda ọghomwẹ, ẹ i ya rẹn wẹ okhuo dan ma na ya yin. Rhunmwuda wẹ igho gha fo, okhuo i lẹ sẹ ọmwa, ikhuo, ẹrhu, ẹyan khin, iran lele ọmwa lẹtin, ẹ wa hia kha. Osazẹ, Osazẹ ya fẹ wa ma sẹ. Ani khian rre evba. Arọgba mẹ nọ, mẹ ka rre evba. Baba, Osazẹ, wọ vbe ma yi? Ogie, ọba ọgbugba vbe na Sayoke. Wa, I use ọba ya yi wa. Eke ne uwa ke dee, wa wa werriegbe. Sayoke, e ta vbe yọ. Wẹ sẹtin vbe gu ye uwẹ vbe rinmwian. Iye mwẹ a ladian, ẹ khian biẹ mwẹ esi. Areva. Ee. Uwa do wi. I vbe do miẹn o. Vbọ ru? Du lahọ wowo. Kemwi kemwi ne uwẹ re, ya bọ mwẹ. Ne a fẹko a ye egbe khian kherhe kherhe, lahọ wowo. Ẹ, uwẹ wẹ mẹ dẹ egbe a die oguguẹ, ne u do gbe imẹ kẹkẹ ọmọ, ne u do yọ ọmwa mwẹ gbele ima wa, ọ ni uwẹ gualọ a? Evba emwi hia, lahọ wowo, emwi a. I te ra ọmwẹ wa, gu mwẹ a bẹghe eke wẹ. Gu mwẹ a bẹghe eke wẹ, banbanna, banbanna. Gu mwẹ a bẹghe eke wẹ, banbanna. Ọkpa. Si egbe mudia khẹ mwẹ. Irẹn emwi ne ọ khu wẹ. Iye, iye, eni mu wa samu yẹn na. Wa je. Ọyẹ na miẹn wẹ ighọghọ uwa mu. Je, ẹkuẹdẹ rre mwẹ jeje. Ẹ ki ne odẹ da rhan mwẹ emwi nodẹ. Ọghe nodẹ wẹ ye, ọghe erha ne ọ sunu nodẹ. Ẹ wẹ ye ru na. Ẹ wẹ ọ ta vbe ẹdẹ ọni wẹ, ne ima ya kpa wẹ baba. Baba ma rre do rinmwian. Ọ i rre nodẹ na, ọ ma gie ẹkpa vbene ọ ya rre, u na gba mẹ kuẹ ẹre. Ẹ, wẹ emwi ne ọ sẹ na gba mẹ. I gba mẹ kuẹ ẹre ne I dẹ egbe rre. Rhunmwuda ne I wa rẹn ọmwa erha, egbe ma vbe rọ khẹrẹ ne ọ mu yan mwẹ. Ẹ nọ ima, a kuọ rria. Ọni mẹ a wa ya. Ọ ma ghe ọre nẹ, a vbe miẹn evbare ọkpa, igbava vbe ẹdẹ. Vbe ima rre evba ni ẹdẹ rẹ, a zẹdẹ miẹn gẹnẹgẹnẹ rrie. Ọ keke nuan mwẹ egbe wan. Ẹghẹ ne ọ na mwẹ ẹghẹghẹ ni, ẹ i ghi rẹn enjoy ra sẹ. Keghe ni I gha dee. Ọ keke nuan mwẹ egbe ima wa. A wẹ sẹ ọre nian na rhie ke wẹ ru rua. A? Ọ vbe ma ọkhọ nian, vbene a vbe rre emwa na nian. A vbe miẹn aro ọkpa, a vbe miẹn aro igbava. I wa rhurhu amẹ ni kuẹ ne I rre, ọni wẹ vbe mu ua. Osazẹ i vbo yi, ọ wẹ nọ. Osazẹ ọ i mwẹ nọ, vbe I khian kpa ẹtu wẹ lele imẹ. Ọ rẹn ghi iran ẹtin tota kere ọ na lele ra stay. So, ọni ọkpa mẹ miẹn vbọ, a force ọmọ wẹ ne ọmọ lele ọmwa. Uwẹ ọre imẹ ubi uwẹ, u na lele mwẹ. Wẹ ne iran vbe ra gba rre odọ. Lare, mẹ tama ruẹ, ọni sẹ ye ọghe erha ni, ọghe erha ni gberra. Mẹ ọmwẹ ne I le mu fridge nodẹ, ya rran ya mu gas ne u rran na miẹn a rrie. Wẹ ne u a rran wa ru ya. Wẹ rre gba mẹ kuẹ rrie. Wẹ mẹ miẹn emwi, mẹ zẹ train uwẹ, wẹ a guẹ ban. Ẹo. Ah! Osazẹ. Osazẹ. Ọna kpọnmwẹ ne ọ wa ni ẹdẹ na. Osazẹ. Wa lọ vbe lọ, ha wa mu mẹ. Baba, ẹwẹ da fọ, ẹwẹ da fọ. Ẹwẹ da fọ. Awa. Wọ fọ rrie. Gbe ẹwẹ da rrie ne ọ fọ. Wọ rrie. Baba, mi gbe baba. Wa mẹ. Ẹ baba. Yo, oye, pẹpẹ. Tuta, tuta. Kulo, kulo. Wa mẹ. Yo, kulo. Ko zẹ. Kulo. Vbe mẹ ya dẹ vbọ yo, ya wo. Iya i wa do rhẹ emwi bu ye uwẹ. Ne uwẹ kẹrẹ ọta ke iyuẹ ọdọ, eke iyuẹ na miẹn, wẹ vbe miẹn, wa na miẹn wẹ eke mẹ ye nian, dry session, ẹ wa nọ nian. Baba, wa ni odẹ. Ya na gu ẹre wọn baba. Te ne sẹ wa nọ, a gba sẹ ọkpogbo baba. I vbe kene rrie. Ba wo wo ẹmwẹ na. Vbe ọ ghi mẹ, mẹ i kabọ wọ wo rhunmwuda wẹ ke ẹgbẹe ne I ke sẹ. Vbe ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, u sẹ gha sẹ gilẹ, ọ gu ikun nọ ghẹ. Vbe a na miẹn ọghọ na ye vberriọ, a na miẹn fi ya wo owa na, a gha te rhie obọ do sẹ emwa. Wa kẹ vbe wẹ, na wo wo na, wa rhunmwuda ghi yu ẹguọ. Dọra ye vberriọ ghi rọ, I ghi zẹgiẹ bu ye isẹ ni, ne ọ ma miẹn ga ẹkẹ sa wẹ zẹ nọ, u zẹgiẹ rriọ ne ẹko. Ovbi mẹ wa mwẹ ghi gbe na. Ha? Sabọ lahọ, Osazẹ mwẹ, sabọ lahọ. Osazẹ, u gbele ovbi ẹ. Dare, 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 dare. Dare, dare. Osazẹ, dare, dare, dare. Gbagbe, gbagbe, ye mi da, mi sẹ, ye mi da. Tọ, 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 tọ. Kudo, kudo, kudo. Ine do imi sẹ, ọ na do zẹ age ga imẹ. Iye. Nga wa ma. Ọ ma mwẹ. Ọ ma, ọ ma. Mami, ne I biẹ nọkpa rẹ ya mẹ. Oya, oya. Zẹgbe gie rua kherhe o. Zẹgbe gie rua kherhe. Gie rua kherhe, gie rua kherhe. Oya. Oya, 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 zẹgiẹ. Zẹgiẹ balẹ, zẹgiẹ balẹ. Hey. Ko. Rikun rọ fua, rikun, oya, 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 balẹ, balẹ, balẹ. De mẹ zẹgiẹ guẹ kpan wọ. Ẹgẹ, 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 ẹgẹ. Anytime, wa free vbene uwa ya rre, anytime, any moment u ya rre. Bẹghe. Ọmọ ìdí ni, ne gualọ. Ne to, emwi na yan ghe wẹ, wa ti sẹ vbe yo de baba. Wẹ ghi ma gha khian. Vbọ ru na khian? Wẹ vbe ghe wẹ a rrie vbe owa na dẹ nẹ na. Ne u na wu khian. Gẹgẹ wẹ gbe ne u lele ọghe irẹn khian. Igho lo khian wu. Gẹgẹ lele, ọ ma gu irẹn mwẹ eni rrie. Eni gualọ emwi kherhe ne mama ne uwẹ vbe ya. Wẹ sẹ gẹ, mẹ trust wẹ. Mama vbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, lele, lele, lele. Lele, lele ne uwa khian. Emwi ne ọ na ẹ ma o. Wa tama mwẹ emwi ne u gha bi. Wa gha rre wa do tọ ni, wẹ khian wu. Khian wu. Ẹyẹ ne ọ kọmọ ya mu ẹre. Àwọn tó mẹ́rẹ̀ rẹ̀ na wá pé ní ya pé nínú wàhálà. Wàhálà rọ. Ẹ kọ́ màmá o. Okay. Ó dá ẹ dá ẹ wọ ọmọ ẹ wá ewé gbèrè rẹ o. Ọmọ ẹ wàhálà rọ. Ọ̀nà mẹ́sàn-án yà lẹ́sẹ̀. Wọ́n bá gbé yẹn kí n pọ̀. Igue ne u lele mwẹ, lele mwẹ. Ẹ i juẹ na miẹn mwẹ wu. Igue ne u lele mwẹ. Ẹmwata wẹ tama imẹ na. Brother lao, brother lao, imẹ wẹ ide lao. Vbe tọn da mwẹ, brother lao. Ne wa miss. Iye o, agbọn ni sẹ fi o. Iye o. Baba! Baba o! De te wa ye ti gba suẹ. Man U, Liverpool, so, Man U 2-0, Liverpool 0. What's the number? Ọni ọ ghi ye nian fi. Ao, mẹ fi ọni, egbe ni, ewu ni rotọ. Ọni mẹ, Chelsea 4-1, 0, wa gbẹ yọ mẹ 500. Wetin boy mẹ? How are you? Hey, bros. Hello? Hello, sir. Ma wo sọ wa re ma na ma re te na te. Then I got ma na. Man U 2-0. But ma fi ọni, o, ma sọkọ pé. Oe. Ẹgbọ́n ni wàá fi. Abẹ́lá, ẹ ń wí ìwọ́n ni, wọ́n máa fi. Bẹ́ẹ̀ wà mí gbà wọ́n fi mèdè bá ẹ. Òun fi, ọmọ ẹ, ọmọ, fi wọ́n fi wọ ẹ̀mí ẹ̀mí. Hello, Dosa. Ẹ worry, ọghe a o kua. Ede, wini figure yẹn, wini figure yẹn. Èmi ni yẹ fi àwọn. Gapa, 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 ẹ kì í lọ. Iwinna ni yo mwẹ na. Baba gba egbe. Ọ, enene iwinna khuẹ. Ọ la yọ. Mẹ wa winna nẹ. Mẹ wa, nene okpia wa tie mwẹ. Sa zẹ. Mẹ sa. Ẹmwẹ na wa bọ ade. Mẹ sẹ wa wẹ, I kakabọ wa wẹ mwẹ. Vbene I wa winna, ke wa rhie irẹn. Baba, ọ na wa fi obọ ẹkpo. Ọ na wa fi obọ ẹkpo. Unu igho nọ la. 10,000 naira. 10,000? Ọ wa rhie mẹ. Ọ ni mẹ ya dẹghe igho sẹ. Ẹ ghi gbegbe. Ọ ghi rhie mẹ nọkpa. I na gha diguẹ kpọnmwẹ wọn. Ẹko ya fi na wa rhie mẹ. Mẹ ke wa kpa wa baba. Ẹ wa gha wa call ẹre. Ọ receive nene call, hello. Ọ tie Naira Bet, Liverpool, Man U. Ọ make sure seven vbe ya. Mẹ wa sẹ wa. Vbe wa ya khian, mẹ na wa ja mẹ, kiẹ na wa fiẹ. Mẹ na wa tama wẹ, vbene I ya miẹn ọre, vbe na vbe ya, vbe na ya receive call. Mẹ na wa tama ẹ. Ẹ di woman na wẹ ma. Irẹn ọre ọ na wa fiẹ mẹ. Ọ fiẹ mẹ na, igho mẹ rhie 9,000 mẹ rhie yọ vbe uwẹ, ne I wa do fiẹ abọ vberriọ, ẹmwẹ ne I wa rhie yọ. Ọni, I na vbe rhie, ọni, ọgbẹ, ọni fi. Na wẹ, I gha winna igho, a keghi rhie ne imẹ. Ọ wẹ a wa winna, wẹ 50 million. Ah! 50 million. Ọni mẹ ma nẹ. Ọ wẹ, ẹ na wọ. Ọ ma ye winna igho. Ẹ na si, ẹ na de. Mẹ wa de, mẹ wa wẹ nene mi, Man U, zi wẹrẹ seven ni. Ọ. I ma yayi. Ah, wẹ. Mẹ ya ghẹ baba. Ako mẹ wa ya ghẹ. Ẹ gha nọ baba. Ya na miẹn wẹ igho ne ọ ma ya nu wẹ, u na tie igho ni mu. 10,000 ọ ma ya nu, u na lu 9,000 ya fi usọ gbẹn uwẹ Osazẹ. Ke da wẹ gbe. Vbe wẹ na tobọ uwẹ rẹn wẹ ighe evbare ẹre owa. Amẹ ne iran khuẹ na, ọ mu ya dẹ. Egbe ya fọfọ na ya dẹ na. Imẹ gha le erhunmwu wẹ, erhunmwu mẹ na ne owiẹ, ọ zẹ wa miẹn wẹ okpia na, ọ yi igho ne uwẹ. Wẹ ọsẹ, ma ghi rhie oyi rriọ nẹ. You ta wẹ take the risk and join the millionaire. Ọ sẹ, ọ ya mwẹ fi baba. Ọ ya mwẹ take the risk. Wọ́n ta nọ ike, ọ sẹ ma ya rhie baba. Ọ wẹ ne iye, nene okpia wẹ ne iye vbe a dee wa khun do winna. Wọ́n baba, na ọ, ẹ wi, di iye vbe da. Ẹ i kuẹ rrie nian. Wẹ ọkpa ghi ya wọ. Yes, sir, baba. Dọmọ. Ẹhẹn. Dọmọ, sir. Come on, brother. I te gualọ aro ruẹ ne ọ dia dee, I ma ghi miẹn ruẹn. Bros, iwinna nọ, iwinna wa nọ. Ọma, egeme ne u do fi ni vbe office mwẹ. Uwin, wa wẹ u bu mwẹ a dee. Iwinna? Eni igho nọ? 50 naira, ọ ma gie gba vbe 50 million ne u win. Ah, bros, ah, wẹ tọrọ igbe vbọ na. Ya vbe to gbe ma wẹ. Wa win 50 million. Ẹ dey close to 50 million. Ah, o ghi tama wẹ. But o ya rọ otọ. Okay, ọma. Wẹ gha dee vbe akhuẹ. U bu mwẹ a dee. Ne I rhie wẹ a rrie eke ne uwa na rhie igho wẹ. Bros, bros, you no serious? Bros, ọga, ẹ yo. I show you, ya rhie igho nuẹn vbe. By 7 o'clock you go where? Ẹ o, okay, na o sẹ wa, ye, ẹ mẹ wa rrie na. Bros, ya sẹ office wẹ wa. Ọma. Ne ọ sunu, I understand wẹ. Wẹ, ege mọ ghe, na, u ma vbe check ẹ. No, wo, mi bro sef, lotto mi fi, mẹ te ru ni mẹ check. Lotto fua, na la better wa fi ẹre na. Lotto, lotto. Mẹ eva gberra vbe aban wẹ ne mẹ te check ẹ, ke mi nọ rre na, vbe na vbe ya. Gege vbe rhie obo yo. Ọ mẹ ke, and ọ mẹ gbe nọ ladian, mẹ vbe ne vbe guọghọ ebo ni. Wẹ wẹ, ọghe ne odẹ ne uwẹ ne fi ẹre gbe. Ẹ na wa ẹwẹ. Ọghe na, ọghe na. Odẹ ni vbe gberra nẹ, wẹ wo. Ọsima vbe Osazẹ wẹ miẹn sisi mọ ya. Miẹn de ti ere ye kene na wẹ le gbu kene ma ye. Ere ma, a te fi yọ no de. Obọ debọ ni. Debọ, go sẹ, go sẹ. Eyi a wa tọ. A wa te mẹ na wa. O sẹ na me te yọ a. Ẹ wa ta na. A wa te mẹ. Ẹ wa ta na. Jobọ. Ẹ wa ro a. Jobọ. Wọ́n sún ní ẹ̀wìn náà lọ́wọ́. Wọ́n kọ́ tàtì ní, wọ́n kọ́ tàtì ní wàá sún. Contract. Where contract? Understand contract, contract? Ẹ fi le o. Where fi le? Ìwọ na sẹ fi ni, ọ sẹ contract. Hey, Sazi, ma wa mẹ ọ di, you di ho, you di ho. Let me go guan na. Uzọgbọn ni fi no de that naira bet. Ọgbẹ. Ewin nẹ. Okay, okay, not one. Oh, no, ẹ ti work na. Ìwé 50 naira. Ma get about 50 million naira. Ọwọ́ ta. Igho, ọmọ o. Igho. Ọsẹ. Igho, ọmọ. Agbọn ma mi. 50 million. Two million jẹni. Wúri fini. Ọtẹ yọ. Ọtẹ yọ. Iwe 9,000 fini. Ọtẹ yọ. Ọla o. Hey! Useni wa. Are, umuda, umuda, okay. Useni wa. Umuda, Useni, iwe wa kan go ibo ra mi kia. 50 million. Ibo ra mi kia, my brother. Ibo ra mi kia. Sasa wa fẹ na na na. Usẹ bungbe. Usẹ ka bungbe. No sunu, akwe. Akwe, akwe alaja, a rhie emwi wan. Ẹ o, akwe. Iye mi, iye mi. Sasa. Lare. 9,000, unu bo ya fi game ọkpa. But why take a risk, why you feel now? Òun dẹ̀ wẹ̀ ni. Gbẹ̀gẹ́ ìwé mi, ẹ kúta. Wọ. Báwo ló dé lé lé? Ìwé gbọ́, ìwé gbọ́, make I focus here. Make I focus here. Òun ma ta wẹ gẹ́mi ni jẹ yọ a. Owe, Liverpool, ọgbe Man U. Ọ ti nọ gha rọ ma, ọpọlọ gbe. Ẹ, ọdọ gbe a. Ẹ rí ọdọ ya mu nina. Òun dẹ̀ ọ̀gbìn. Báwo dẹ̀? Ọ ma ghe, ọ ya, gbẹgẹ ya wẹ gbọ na. Awe, kàwé mu, kàwé mu na. Awe 400, 500 lo viọre. And I win gbèsè 250. Awo ma di yọ. Ọjọ́ náà. Ọjọ́ náà. Ọgẹ vbe yọ. Obi afian de. Umu ya. Ọsẹ. Baba. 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 Eh? Baba. Working? Akpọnmwẹ Osanobua. Akwede. Akpọnmwẹ Osanobua, baba. Akpọnmwẹ Osanobua. Akpọnmwẹ Osanobua. Akpọnmwẹ Osanobua. Baba. Igbe mu nẹ. Million, million. Million, million. Usọkpọn ni tama wẹ gbe fini. Vbene u dẹ ni. Baba gbe, wẹ sunu ẹ. Iran wẹ, iran ka kpa nọ, na wọ khin. Iran wẹ, iwinna. Iwinna wẹ. Wẹ sunu. Eni gọnọ. Baba, mo ni wẹ ya kha ẹ. Ọ wẹ 50 naira, ọ ya la 50 million rre. Igho wẹ winna. Baba, mama. Nene igho ne uwẹ winna, iran wẹ iran fuẹ mu uwẹ ọghọ vberriọ. Ẹ o, baba, iran wẹ iran te emwi a ru. Iran ya sa yọ. Then ọ kere kere, iran rhie mẹ. Account ye winna. Account wẹ ye winna. Baba, wa ya rhie yi. Emwa ya pay yi, baba. Owinna nẹ. Akpọ Osanobua. Owinna. Akpọ Osanobua. Akpọ Osanobua, baba. Iye. Baba, baba. Uzọgbe gbete, baba. Uzọgbe gbete, baba. Iye. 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 Baba, usẹ rhie. Usẹ rhie. Usẹ rhie, baba. Usẹ rhie. Baba, usẹ rhie. Ya ghe gberra vbe o, otọ ghe gberra vbe odukun gberra. Iye, ya wa la otọ. Ya la otọ a kie mẹ. Wẹ la wẹ. Baba, ladukun. De ladukun kherọ. Baba. Ide ladukun. Baba. Usẹ rhie. Usẹ rhie. Usẹ rhie. Egbe ya fẹ. Etọ rẹ ladian egbe ya fẹ. Wa ma wa kule ladian na. Baba. Iye mẹ. Oyi mẹ. Baba. Oyi mẹ. Baba. Igba kele. Osa wẹ se o. Osaba wẹ se. Osaba wẹ se. Ya jere ghe ma na wu dia, baba. Ẹgẹ wo. Ya, ya. Iyo, baba. Ye ma. Ya mi na ya ta ẹdẹ. Ẹ wa nọ. Erriọ nọ. Ẹ na wẹ a kha wẹ vberriọ. Ma o. Bọ ghẹ gi iran nu kha mẹ iran. Iye, wa la rre evba. Mẹ ghi zẹ rhie rre, wẹ vbe rhọkpa rre owa. Trust wẹ. Ya rhie nẹ ne u ga gha khian. Igho ni ẹmwata nọ rrọọ. Ya rhie ne u ga gha. Wa fi moto abi? Wẹ lo tọ. Wa khian egbe mu uwa agbọn vbe erriọ uwa nẹ. Baba. Nene wala. Baba. Nene wala. Nene wala. Baba. Wa bẹghe. Oko. Okay. Oko. Oko. Ya no. Baba, ma bẹ moto nọ rọ ni ya mu ba. Ye wo, ye wo na, wo na. Baba, ẹ ya do ẹko ma. Ọ, do go ẹ wo wa nọ rọ. E block ni a lo. Ghẹ baba. I ma ti ghọghọ. Baba, ma i wa yan wa na. Iye ma yan. Iye ma yan. Iye ma yan. Iye ma yan. Baba, no. Ọgọ ya fẹ. Ẹ láti nà mí, baba. Ọgọ. Láti wà, wa ru ẹ wa sọ, baba. Ẹ na ya fẹ wa ba. Ẹ na ya fẹ. Ede ọhin aye na nia. Ede ọhin aye, baba. Ede ọhin aye na nia. Ughe mi. Ughe mi. Baba, ẹ mọ̀ pa ya ro, ughe se jẹ ya du a. Iya. Ya wunu lẹ fo wa wẹ ya. Iji. Do ughe moto nọ rọ. Usẹ die. Usẹ die, take your mouth. Ughe mi, ughe mi, ughe mi. Oh. Ughe mi. Ughe mi. Ughe mi. Baba, tu ya. Baba. Baba, what did you know when you were able to run? Oyibo sasẹ ma si de evbare ne ọ mu ya tie Pado. Ọ ma dẹ mu rre a? Ọ dẹ, baba. Iran te kha wẹ ma, ẹ ya te. Sokpan ẹ ghe ya, ọ ghe ya fi ẹkun mudo, fi ẹkun mudo. Ẹhẹn. Baba, vbe mo gie. Ẹhẹn. Wa na miẹn wo vbe Osazẹ ghe ọ dẹ Pado rre. Wa wẹ, ọ wẹ iran rrọọ ẹre. Ẹhẹn, u wa rrọọ ne mẹ fẹko, ne fẹko a i wọ ẹre, mẹ ke na gua mwẹ ebe o. Rhunmwuda wẹ ghẹ ọ ghe ya fi ẹkun mudo. Baba, wọ wọ ẹmwẹ ma. Ọ ma. Baba, ne iran zẹgẹ a wẹ. Kọ baba. I gha tọ o. Ovbi kadaka. Ọ gha rrie ẹre. Ye baba. Kọ baba. Ide o. Ovbi ọtẹn mwẹ na. Ao. Ihẹ ne ọ mu odieke. Oko mwẹ. Osanobua, u ye emwi gbe. Okhuo ne mose, u fi ikebe mu ne ẹwọkọ, ne ọ vbe mose vbe vbo, erha ya fian nẹ. Ao, ovbi ọtẹn mwẹ na, de tama wẹ ena ni, ẹ ya rhie gun mwẹ. Ah, ma wẹ a do ẹgua vbe asọn. Ne I ya ghe ihẹ ne ọ mu, ne ọ ma gu odẹ. Ọmọ ye mwẹ. I vbe do ghe emwi ọma, ọ ke do sunu vbe uwẹ, I ke gha ghọghọ. Vbene u ya rhie ye obọ mẹ, erha mẹ ya lele uwẹ, kugba kẹghẹ Osanobua lahọ, erhunmwu ẹn, ne a miẹn wẹẹ Osanobua họn erhunmwu, ọ mwẹ tie mwẹ ban. Ọna tama wẹẹ, wẹ ne ọmọ ye mwẹ, school u yo kẹ ni, wa ye fo. Baba, ẹmwẹ sọsẹ mẹ na. Baba, brother, ya rre school. Brother, wẹ sẹ mẹ, baba, ẹ mọ sa. University ni, ọ wa ye fo. Ike, ọ ke sa hẹ ọgbo, ẹ ne rhie fo, obọ nian gha ye, ẹ ne tẹn, ẹ na mu obọ nian wẹ. Uwẹ, ọ wẹ emwi ne I tae, emwi ne I tae, igho rrọọ, rẹn ya gba ọghe vbe school. Ọ wẹ ne I wa tama ruẹ giẹgiẹ, ẹ nẹ ẹvbo ọmọ. Baba, ẹ mọ sa, I vbe rrie school. University. School babe. Iye, brother, wẹ sẹ, brother. Baba, iye. Ẹ i wa sua wẹ ladian ba. Ẹ na wa dẹkun ra. Ẹ na wa ta ra wẹ. Ọtẹn mwẹ. Ghe emwi ne ovbi mwẹ khare. Ọ wẹ iyobọ ne uwẹ ne ọmọ ye mwẹ rhie ne rhie, wẹ khian sẹtin sẹ wẹ a i dan. Igho ne ima ya ye school ni wẹ I gha gualọ ẹre ladian, ne a miẹn wẹ university ne ẹvbo hia ya rhie oni. Ene graduate mwẹ vbe family, ọ ghi do gbe ọmwa rhie ọba tama ọmwa. Iye ma ta ni baba. Eso wu gbe iran gbe, eso wẹ nọkpa, nọkpa wẹ rhie eso gia gha nọ, nọkpa wẹ rhie police. Inu evba tie ọ mwẹ ghe graduate. Ẹgiẹta, ọ na wẹ, ye unu gha graduate ne erha. Baba, sokpan ọkpa nọ hẹn, a ya vbe vbe nuẹn. Ovbi mwẹ, ẹ wọ ni. Vbe a na miẹn wẹ ọ kha mwẹ zunmwu dan nẹ, ọkpa nẹ. Mẹ tobọ imẹ, I do wan agbọn mwẹ wo nẹ. Mẹ tobọ imẹ wegbe ne ye uwẹ ẹre, a na miẹn wẹ vbe rre emwa. Baba, vbe ma vbe ta vberriọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ baba, iye mwẹ. Hey, school mẹ rre, school I come. Hey, oh, iran vbe họn vbe udu na. A si mẹ ya fẹ, iran vbe họn vbe egbe. Ghe, emwi ọkpa ne I gha tama ruẹn, lahọ wo wo. A na miẹn wẹ ọ na tie ọna nọ, wẹ wa khian tie vbe sukuu, university ni. Ẹ kha wa Greek nọ. Ẹ dẹdẹ nọ kpọkpa. Emẹ eso na, ọ wẹ ladian university nẹ. Ọ gha gan, gan. Wẹ, wa tie na, ọ wa Greek. Wa Greek, vbene a ya gbogbo ẹ, wẹ ba gbọghẹdẹ. Wẹ rẹ ti ka ni mọ nọ mọ ẹ. Wẹ rẹ ti ko hu. Baba, ọtẹn. Ọ wa Greek yẹn tie. Ọ sẹ na miẹn wẹ, mẹ so ya fẹ, ya kpọ wo ẹ, ẹ ma mẹ wu. Wa Greek. Ke wa vbe kpa. Eso wa vbe nẹ sẹ wẹ, e doctor, e doctor nọ khin, iran rejection ọkhọkhọ. Ọ ẹwe, vbọ na demu. E doctor mẹ doctor. Wẹ wa nẹ ẹn, wẹ te doctor nọ khin, ọ rhunmwuda wẹ doctor mẹ doctor, ọ wẹ zoology. Ọ na wẹ, ọ ni zuọ, ọ ni a zua, zoology. Ọ ni rhie ma wẹ, emwi ne ọ tie ni, ẹ ma, okpebọ ya mu orhu yan o. Ọ sẹ wẹ, avbe amwẹ, olude ne ọ ta, ẹ iran rejection ni. La wo mẹ hẹn wẹ, ọ miẹn wa nọ tama wẹ, akata, inu wọ gbe ghẹ rẹ ni, ọ i bu gbẹgbẹgbẹ wa ghe wo họn mẹ gbe, u fian rhie ẹkpo. Ọkpa eso yẹn vbe ye ba ru dọlẹ yi. Ọ ma vbe ọni, tama iran wẹ, u wa wẹ engineer. Engineer, okpebọ nọkhua ẹre nọ. Okpebọ ni, u na wa tama wẹ engineer ọ khin. Igho vẹ kua yọ. Ọ ma vbe ọni, tama wẹ dọke. Wa mwẹ blue, red. U wa rhie emwa na, u do rhie emwi lẹ ho, dọke. E police vbe da ye odẹ. U da wẹ ọ da ye odẹ, na miẹn ọ na khuọn, na mu ẹre hospital wẹ. Ọ wu fua nia, ọ wa bẹdẹ. Ọ wa wu fua. Baba, baba, eni ya fẹrẹ kele ni. Ni mẹ hian tie ẹrọ. I want to be a lawyer. A lawyer, a lawyer hian go for baba. Lawyer? Awo, odẹ rre odọ. E lawyer, iran ẹtọ, wẹ ba miẹn. Iran ẹtọ, wẹ ọ miẹn ye zian, miẹn a gbe ye Canada ghe iran, miẹn a wa wo. 55 years, 50 years, 48 years, ẹ iran gbe. Rhunmwuda wẹ, efa nọ lele iran khian, ọ ti gbagbe. Rhunmwuda wẹ igho ne iran miẹn, igho ero nọ. Eso mu rẹ chaba, ẹmwẹ wa fẹ pa. Baba, ẹ ni ya khin na jo nọ. Ọ bẹ mi a vbe mu ọmọ gui. A wa sẹ ya fẹ wẹ anu. Ọ ghi ya sẹ kiri je do da mẹ wẹ vbe kue zọ. Ọ bẹ worry. Ni wọrọ wọ ni ya jo. Baba, iye vbe. Dọmọ, dọmọ. Sàkẹ mọ̀nàmọ́. Kọ. Mo yọ ẹ. Mo yọ. Baba. School ọghẹ ya pay yọ nẹ. Pay yọ nẹ. So, akhuẹ, ọ khian kpa rrie school. Ya vbe do mu ẹmwẹ. A do moto mu ẹ. So, mu egbe vbọ vbe akhuẹ. Ọ wiẹ. Akhuẹ? Akhuẹ. Ii, mẹ tobọ isu zọ leva ke, a ke miẹn wẹ ọkpa. Ẹ o, ẹ i se. Ọ to khian kpọnmwẹ. Ọmọ ye mwẹ. I khian ka bọ iran mwẹ. Rhunmwuda wẹ, usẹ ne imẹ sẹ, I ma o, ne a miẹn wẹ ovbi mwẹ, ọ sẹ egbe usẹ ni ra. Ọmwa ne ọ sikẹ mẹ, ọ ovbi ọtẹn mwẹ. Ọni ọ zẹ ne a na miẹn wẹ, I ya fẹ Osazẹ ne ovbi mwẹ, ọ rhie obọ gbe ya fẹ ne a miẹn wẹ, wẹ sẹ sukuru na, sẹ sukuru. Wẹ gha la university ni nian. Ẹhẹn, u gha re graduate. Ọ ghi erha vbe iyuẹ vbe a fi wẹ ovbi irẹn, imẹ graduate ọkpa wẹ. Ẹ wa do, amẹ marketer, nọkpa, amẹ farmer, a wa graduate. Ọ gha rre uwẹ. E student wẹ hia khin na. U na wa sẹ school. Wa rhie ivbi ukpọn ne kafa, kafa, kafa na. Ehia fẹ wa gba gbe owa mwa. Rhunmwuda wẹ avbe ihiọn ruẹ ne ọ ladian na nian, u na wa ye ivbi akafa na, a na miẹn ihiọn ruẹ na wa ladian. Ibiẹka ni, vbe wa miẹn iran ni, iran wa mu egbe ne iran ya gbọn ya vbe ọlọ. I na wa so e, a na ka so e, a na ba da so e, ọmwa dan ka. Ọmwa dan ka. Mẹ gha dekun ọmwa dan. Ye ukpọn ne guọ, ọkpa gbẹdẹ ne uwa jọ guọ. Ọ sotọ, iran do mwẹ ihiọn vbe egbe. Eya baba, ni ma vbe ma na gha ye ne kere ni. Ẹ o, ma kere ihiọn wa kpọ vbe na. Ma kere ọ ye vberriọ. Baba, si a ikọ ye. Ikọ ye. Lahọ. Mo ye mwẹ. Mo ye mwẹ ne baba khae. Zẹ vbe ra. Mo ye nọ khae. So, enu a, enu khin, baba, wa call erha. U tama wẹ akhuẹ ọ ghi rrie school. Baba. Ya so ma ya do kọta ni ya ti ra. Okay, baba. I khama wẹ do ye. Baba, call. Baby, call. Hey, iwinna ni mẹ wa winna vbe na te wa rrie hospital. Wẹ tie mẹ nẹ, wẹ wa tie mẹ nẹ, wẹ rre owa, ọ ya vbe wa rhulẹ a dee, ne ọ tighe rre, akota mẹ wa la owa vbe na. Ọma. E baba vbe ye wo? Egbe na iran vbe call iran sin. Iran vbe gbe wa rere, iran wa vbe, egbe na iran odọ. Okay, so. Vbe wa vbe ye wa mu wo sin. I na wẹ, ọ khẹke ne I ya rẹn baba, ọ khẹke ne I ya rẹn ne I biẹ wẹ, mẹ wẹ wa stay. I mẹ rẹn ne I biẹ wẹ, ẹ ma na. Unu khae, kakabọ wa unu khae. Mẹ rhie wẹ, a miẹn erha mwẹ nẹ, ke do a dee, wẹ emiobọ nọ. So, mẹ tama wẹ ne wẹ okhuo ne a rhie wẹ. So, ya rhie wẹ ya miẹn erha mwẹ. Erha mwa eghọghọ miẹn wẹ. Dede ne u hin na. Ya wa mu next week. Next week, promise. You promise? Ọma. Ọ khẹke ne I ya kpẹrhu ke sẹ wẹ ma, ọ khẹke ne I ya miẹn. Wa le. Wọn kpogi na wa sa ma le. Ọna mẹ ya te mu wẹ. Na mẹ ya te mu wẹ. Ẹ, lala. Na wa sa yo. Na wa yo, ẹ. Ọma. Baba. Oyo o, Sasẹ. Kojo, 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 kojo. Dọmọ baba. Ee. Kọ baba. Kọ baba. Dọmọ baba. Baba, ọ da vbe ta lẹ. Ẹ, okhuo ni rhie guẹ nọ, baba. Ee. Inu wa ta wa rrie ni. Iran na khian? Iran nọ, baba. Kọ baba. Dọmọ, iran egbe vbo? Ota mwẹ ọkpa wa khin. Ọkpa mwẹ gbẹdẹ. Ẹ o, baba, ita sẹ ghere o. Ọkpa mwẹ sẹ vbe baba. Ẹ o. Ẹ, I na wẹ ne I rhie ẹre. Rhunmwuda wẹ mẹ mwẹ ẹmwẹ obọ mẹ ne mẹ khian zẹ. Awọ khẹke ne I ka rhie uwẹ ne erha mwẹ nẹ, u vbe ghẹ ẹre. Ọ khẹke ne u vbe rẹn ọnrẹn. So, ẹ gha nọ, ya mwẹ rhie ẹre bu uwa dee. Ẹ nọ, baba. Ise, wa tọ Sazẹ. Sẹ o, ke uwẹ, baba. Ya ghẹ gbe alade. Ma i ye ni, ọ wẹ te gha rrie. Aye bara. Ya ta mẹ yin ugbẹn so, ọ wo biẹ. De te gha ru wẹ vbe ẹghẹ ni, ọ gha lẹ. Ọ lẹ. Ovbi mwẹ na, Osazẹ na. Ozẹ, oya eze rhiyọ mwẹ, rhiyọ mwẹ. Ne ọ ya gualọ igho ko ọre. Oha o, e ya fẹ, e ya gualọ igho ni. Ma ghi a lo owa na. A ghi gberra nẹ, ọmọ, wa tie wẹ yi. Eni vbo Iyore, baba? Iyore. Baba, wẹ sẹ. Sokpan u gha rọnmwẹ mwẹ, wẹ dẹ yo a dee. Rhunmwuda wẹ a rhie ọmọ yọ mwẹ. A wẹ ne ọ rere. U yo to vbiẹ unu khin. Ovbi Okogbo khin, baba. Okogbo. Te ma ma Okogbo vba. Emwa rhọkpa ọrọre ne imẹ ma rẹn Okogbo vba. A biẹ Okogbo vba. Ovbi Epa Smart. Wa da wa la Okogbo, ẹzi otiẹn vbe evba, evba ni wa werriẹ mwẹ. Smart ne ọ dia ke owu iyanmwiyan. Okhuo ne ọ ka wa ke kan ẹkẹn vbe ẹghẹ ni. I ta ẹre nẹ, baba. Ọmọ ọkpa na tie Agbọndinmwi. Ọ i ne emwi ọkpa, ọ i ne emwi wẹ aro ghẹ Agbọndinmwi. Ẹmwata nọ, baba. Ọkpọ wa ni erha yi. A miẹn ọmwa ne erha ma rẹn. Ekera ma rẹn, a miẹn ekera ma rẹn. Vbe mẹ na zẹ na da ba vbe ni. Ẹ ya ẹ, Okogbo ni ya totọ ria. Kọ baba. Iyanmwiyan ni. Wa gu ẹdẹ kan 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 ọghe ọ ma sẹ ya fẹ. Kan kan ọghe ọ fian gbe, uwa wọn, u na gberra wan wan ẹgbe kan kan ọ da. Ne iran ghi ru na, gho ya ne iran ghi ru na. Kọ baba. Ei, kọ dọmọsa. Iyo baba. Kuyo, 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 kuyo. Tota, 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 tota. Ẹ ya ru ẹgba va. Baba, si a. Koyo. Erha na ta gbe. Wẹ mi ya ka kpẹtẹ mwẹ na, ya ru ẹgba va. Wa ta nọ, baba. Baba. Enu na wẹ, ọ kunu wẹ ta, ẹ na khan a miẹn emwi biẹ ọe. Enọ, baba. Sase, afianma obọ rrọọ. Sokpan emwi ọkpa ne iran nọ ruẹn ẹre na khin. A ke rhie okhuo, ọ mwẹ danmwẹ giẹgiẹ, ne a ya danmwẹ okhuo, ne a ya ghẹ wẹẹ ọ mwẹ ne ọ ye hẹ. Irun ne ọ ghi ye ne uwa ghi suẹn ẹko na. Uki a i kẹ ne ọ gba vbe ọkpọkpa. Afianma rrọọ nọ, sokpan emwi hia fẹẹrẹ ọ ghi danmwẹ ne okpia ke rhie okhuo. Ọ ghi danmwẹ giẹgiẹgiẹ, ọ ya danmwẹ nẹ. Aba ẹwẹ nẹ. Uwẹ wẹ afianma rrọọ. A o sẹ, ma tama ẹvbo yan wa nẹ. Ẹ gha nọ baba. Rhunmwuda wẹ emwa eso wa rrọọ. Rhunmwuda wẹ, erha imẹ tama imẹ sẹ vberriọ wẹ, orinmwẹ wa khian rhie okhuo. Ọ na wẹ, edanmwẹ giẹgiẹ ne a ya danmwẹ okhuo, ẹre na khin. Ọ na viọ mẹ, okhuo ne ọ viọ mẹ ọ sẹ eha. Ọ wẹ igho gha guẹ, u na zẹ vbe lelelele, a rhie igho ladian, a rhie igho ladian, ọ zẹ kpo dobọ yi. Ọ wẹ rre tama wẹ igho ẹdẹ rrọọ yi. Ẹ na gha gberra. Ode a ye kpe tama wẹ igho rrọọ. Ma miẹn wẹ na rhie ladian na ya le evbare. Du wẹ vbe miẹn wẹ rhie ladian na le evbare, ọ wa ghẹ ne ọ ya van ẹre. Wẹ a, rẹn te duọ na o, rẹn te duọ na o. Uwẹ wẹ okhuo na, emwa ni a sọ mwẹ a yi tọsọ, okiekie, ẹ na. Soso u danmwẹ ya wẹ e ya de yọ. Wa gha mu egbe, lele uwa gha khian. Iya, baba, ẹ wọ ta. Wọ ta. Igho ni a ya gbe vbe nẹ do. A na miẹn wẹ ọ de yọ nẹ. Baba, igho ghẹ rre otọ. A wẹ ya pọpọ rrie. Baba. Baba, dọmọsa. Wẹ sẹ. Baba, wẹ sẹ. Baba. Koyo, koyo, koyo. Baba. Ọmọ mwẹ. Kọ baba. Dọmọsa. U vbe lu vbiẹ kẹ, u vbe dẹghẹ wẹ, ọmwa ne ọ miẹn imina dan. Baba, okpia esi miẹn ẹre yi, baba. Okpia esi. U na rẹn wẹ ọna ọ sẹtin fi ekolo nọ, u na ghẹ wẹ ẹko a vuọn vbọ. Mẹ ma fian. Ẹhẹn. Iyobọ rre. Baba. Wa eva na, wa dia wọn. Emwi ya fẹ ne uwa rhie obọ yi, etọ ọ sẹ ne uwa o. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ, baba. Yọ, baba, ghẹ, baba, kọ. Wẹ sẹ, baba. Iwe sẹ dia vbe kpẹ. Baba, wẹ sẹ. Baba, mẹ wu khian mẹ nẹ. Ọ ma ji. A gua gua. A gu ọmọ ẹsin ye egbe. Ẹghẹ ne wa yi na, ọmọ vbene ya ku ọmwa khian, wẹ wa kie ẹkhu uwa o, ọmọ ọ wa vẹ ruẹ. Obọ ya kẹ ye egbe rre, u wa kẹ fi ye kẹ ku. Ah! Vbe mẹ ye ẹwu na nia, ọmọ rrie. Ọ ha kẹ sẹ kere ye. Ọmọ rrie, vbe mẹ ye ẹwu na. Ọ ha je ọmọ sẹ kere ye. Ọ wẹ na wa wẹ vbe bọ. Ah! Mẹ ta vbe ovbi mẹ gho sa dee na wẹ, I ma ọrọre ọkpa ghi ya viẹ, I ma ọrọre ọkpa. Ọ rẹn ne I ya ẹka. Ẹ o, baba. Ne u ya rẹn wẹ, I ma ye khian ọmọ, de khian ọmọ nẹ. Ya ma nọ. Enọ. Baba. Sazẹ, iyọkpa ne iran yan ọre ye. Lahọ. Iyo, mu emwi ọkhan ru. Lahọ. Unu gun lẹ, unu ọre, unu ukpo, ẹre unu wa lele. Baba o, ọ rhie wẹ vbe rhie mẹ ya, a wo khan nu. Irẹn ghẹ ọvbokhan wẹ nọ, ọ ghi mẹ vbe nọ. Sokpan, ọ khẹke rhie ọdafẹn yo, tama wẹ, ọ khian do gun wẹ lu wọn. Ẹrriọ nọ. Baba, wẹ dẹ wẹ ya gha nuẹn, mẹ a wa do lẹ nu wẹ. Owu zo ya do ya lẹ mẹ. Keke vbe erin na tie ribo ribo, ẹ mẹ a do ya. Baba dọfo. Ọfo. Emwi ne ọ sunu ya rhie igho nẹ. Wa rhie igho nẹ. Ra dẹlẹ avbe, ra dẹlẹ emwi do ye owa. Ọba kọ. Ya wẹ do di moto kpa nuẹn, baba. Ya ye ji iwinna vbe na. Ẹghẹ na. La tuta ye owa, gi mẹ wẹ wa vbe tuta na vbe gist. Wa ya vbe iwinna vbe ẹghẹ na, ẹghẹ khian nẹ na. Sa vbe boss wẹ a ni wa kua mu iwinna vbe. Iya. A na kere. Adesuwa. Ade nọ. Desuwa. Ade, Ade. Ade, oye na. Oye se o, abowa. Yo. Wa ye kọ, wa sọkọ. O e fian. Ọmọ gbọmẹdẹ na, wa le. I ma le evbare, emwi rhọkpa dẹ rre owa ghẹ. I wa dẹlẹ emwi viọ ye kitchen evba, I wa zẹkpẹ do lẹ. Oh, ọma, mẹ ya lẹ. De. Ke a gu mẹ lẹ. Ya wa lẹ o. I wẹ sẹ o, I oyi mo sabọ wa mu Adesuwa rre. Orhiọn te su wẹ ya lele ra. Adesuwa na, ọmọ ma wa nọ. Ẹ kin egbe. Uwẹ koko ukpọn fo evba. Ya họ evba zẹkpẹ ba mu koko ukpọn ya họ ukpọn. O, ẹ wọn nọ sunu, ya ye obọ kpa levba, ya ye obọ kpa ya họ ukpọn. O, Adesuwa ya họ. Ẹ worry, ẹ ja, am I complaining? Ya wẹ. Ọ ma o, wẹ sẹ o, sabọ wa ma dere. Sabọ ma dere, o yo te du, ẹ tu wẹ koko. I vbe ya ọkpa, I do wẹ high stress, I do wẹ emwi ya fe, I do wẹ emwi, I do ọkpẹ, I do lele ẹkẹ wẹ. A kẹ do, a kẹ do awẹ nọ. Ah, I vbe ya, ọ vbe a tian mwẹ na. Ah, body no fire, wo do. Ya, ya. Costa. No. Costa. Oh, okay. Wa take care of your Saiki. Yeah, where is that? Costa. Come for that. Saiki. A wẹ sẹ ne iran kẹrẹ gba vbe. I wa zẹgiẹ do tie ruẹ, vbe kẹ na gba khian, na bu ya. Mama, ya gie ọmọ guẹ. That's it. Ya gie ọmọ guẹ. Like. Bro. Yeah, buddy. Dos. Bí wọ́n gbọ́ mi sinmi. Osanobua jọ na, ọ ma jọ ma vbe. Ọmọ. Dos Arọgba. Agbọn ama wẹ. Wọn na tọ. Iwọ ma dan hu mẹ so, ne uwa vbe tan na, ọ na wa vbe khu ẹ. Da, emwi ni dẹghe, Ọsabi. Awọ. Baby. Na ko egbe wu ko. Ina gha ita ni. Ya ju na ni, a rọ irọ nẹ. Ọ ghe ne ọ kọsa na wẹ ni, wẹ worry. Ọ wa miẹn, ọ ye ni ye. Iye ye kuẹrẹ. Jobọ. Osaze Wonder. Osaze the millionaire. Baby, mẹ ni gha ta ni. Baby wẹ. Pastor, how are you? Yeah, let's. Saiki! Saiki! Bose. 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 Ọtẹn unu kunu kiri. Iye ne. Na wo ami bi, ami bi. Mẹ finish ayo wẹ. Bose, welcome. Oh, that's a good meeting. Abida, na na take it easy. De tu wọ kpa wa mu na. Wẹ bi mi na wẹ mi na ọse mi na. Huh? Ye bi to wa gha khian vbe edunu ye odọ. Agba. Iye mẹ. Cheerful giver. Because eni a wẹ kẹ na wa wẹ kẹ. Ẹni lele ọkpa. Brother, yes. Sazẹ. Kugba kẹghẹ, u sẹ dọkọ ma mwẹ wẹ, ọtẹn ne okhuo. Ke no, ovbi ọtẹn ne okhuo kẹkẹ ye, iran lẹ fere irẹn. Mẹ ke ne iran ya. A ma wẹ te gbe wẹ te wa din wa mọ te ozẹ, ne ma ku sẹ. Ẹ gu mwẹ ru na. Gu ma ma wẹ ma ya. Wa ka mọ a. Iye nẹ. Ọ ma te ya fi ọkpa. I te vbe fi nẹ nian, I wa mwẹ wẹ ma lose. My brother, I spend o. Ya te ka, ọ te ke ya suẹn suẹn nẹ ne ọ suẹn ba. Wẹ ya ji ọsùn nẹ, ya lose ne imian. Ne do ka yo ni ọ wẹ gba wẹ te irẹn o. Ẹgue ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. Eke ne imẹ ghe ọtuẹn nọ. Ikpa ghe ọtuẹn nọ. Wẹ ha ka vbe kan ẹn. I ma rẹn. Ọ gu ma rẹn wẹ ọtẹn mwẹ nọ. Ọtẹn mwẹ sẹ ne friend boy. Ọ sẹ ne ọ vbe ye owa ọdọ. Wẹ ne ọ si mẹ na vbe ta wa, wa rrie. Ẹkpokpẹn rrọọ. Sokpan vbene ọ ya ru, ẹ ma, ekhue mu mwẹ. Vbene I gbe a ta wa, iran ma ghe ọtuẹn nọ, iran ma ghe ọtuẹn nọ, ọ na muẹn, ọ na muẹn, ọ na muẹn, ọ na muẹn. Ah! Ekhue mu mwẹ, my brother. Iye mwẹ, ẹ ya wẹ wa si na, ya fẹ wa ye egbe. Ye wẹ iye mwẹ wa rrie la, okpara wa ye na, iye mwẹ wa rrie. Rhunmwuda ọ ye kherhe, mama ya wan vbe ne ivbi akpa si ma vbe ra mwẹ rae. Isan ni na, ye wẹ te ọ ye kherhe iye mwẹ mu, ọ mu okpia a dee. Ọ wẹ ne ọ lovbiẹ ke ọtẹn mwẹ ni. Ọ wa ya khin ne uwa ye na. My brother, imẹ miẹn vbọ. Wa tie ẹre, ọ ke wa tie ẹre, wa advice ẹre. Ọ gha continue emwi na, ẹ duẹ. Ẹ ma nian. Eh? Tie wa advice ẹre. Mẹ khian sẹtin tie ẹre. I gha sẹtin tie ẹre, rhunmwuda I gha tie ẹre, I na gu ẹre guan. Erha mwẹ, ọ mu ovbiọ. Rhunmwuda emwi ọkpa ne a ru da erha mwẹ. Vbe ẹghẹ ne I ye, erha mwẹ ya rinmwian iye mwẹ vbe owa. Ne iye mwẹ vbe ọtẹn mwẹ ru da erha mwẹ. A miẹn emwi ne iran ma ru ma vbe ẹdẹrriọ. Sokpan, a mẹ ve, a ma la owa. Ne a ye avbe emwi ne ọ gberra rre. My brother, emwi ya ma na. Wẹ ma, ọ si miẹn wẹ khin na, wẹ ya rre na. No, wa la rọ, wa ye je gunu wuri ya. Ya zo nia. Adesuwa. Ẹ dẹ gbe ọmọ, timetable ni nọ wẹ, ma na rọ gha ye ẹ. Ẹ ọ ta nọ ma. Nọ ma nọ. Ẹhẹn, nọ, ọ mwẹ nian. Ne I wa rẹn wẹ, I na miẹn wẹ miẹn boy. U mwẹ boyfriend a? Wẹ ọghe ọmọ wẹ, wẹ khian. Ighẹ ẹ ti ma rẹn. Ẹ na vbe ikpia ya tẹn mwẹ. Vbene iran ya, ọ vbene iran ghi eso vbọ o, ẹhẹn, ọ vbene iran ghi ye ẹghẹ. Ẹ ti ma te a mwẹ. Wa vbe a mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ọkọ vbe obọ na wa rre. Ọ na wa kpa na, ma vbe gbe miẹn, vbene ọ vbe sẹ ẹvbo ebo na, ọ ma vbe tie. Na vbe do dekun ọvbehe. Ẹ wa vbe ya dekun ọnii, ọ ma vbe kpe evba, I na wa miẹn emwi okhuo. Ọ khama mwẹ ghi rẹn mwẹ girlfriend rhọkpa rhọkpa. I na wa miẹn emwi okhuo. I vbe miẹn emwi okhuo nii na. I na vbe ọnii vbe gbe imẹ sef. Ẹ ma ya na emwi miẹn vbe ẹdẹrriọ. I na vbe a khama mẹ wẹ mẹ yo ni ya miẹn mẹ vbe owa ẹre. Ọ wa ya mwẹ, wa sẹ egbe mwẹ a i fu mwẹ, I na kọ wa ẹwẹ. Ah. Degbe ni kan. Vbe wọ mwẹ o. Ọ ma wa ghe ọdafẹn ruẹ ọ siẹ. Na vbe okhuo nọ, te imẹ wa rrie uwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ya rinmwian ruẹ emwi ọkpa. Erha mwẹ, ne iye mwẹ ya kpa sia, ẹkpo ya dee. Ẹmwẹ okhuo, irẹn ọkpa wa le evbare na. Ovbi ọtẹn ima ọkpa nọ te vbe guẹ, so na do rhie ọnii la school. Erha mwẹ ọkpa wa rrọọ. So, I ma do a tie ọmọ vbe erha mwẹ. Iye wa mwẹ. Erha. Hey, ẹghẹ kan yan. Ẹghẹ kan yan. Anything we ya gualọ ya wẹ nuẹn. Wa vbe erha mwẹ ma. Nice person nọ. Ọ ghe erha mwẹ ni ọkpa ni ta ni. Ẹ worry. Anything we ya gualọ ya wẹ nuẹn. Yes, iwẹ erha mwẹ, ọ gha ye obọ base mu wẹ. Etọ vbe rhie vbọ. Vbene iran ni kẹ ka vbe du ẹre dee. Ẹ wo erha mwẹ ru yọ. Etọ rhie vbọ. Mẹ tama erha mwẹ ne egbe ghe nọ ye, iyọ wa wẹ. Eri rhunmwuda, eri mẹ a vbe gu ye guan. Iyọ wa vbe mu. Tọ fian wa kasan na nọ vbe sia eni. Ẹ fian vbọ. Vbene iran ni kẹ ka du ẹre dee. Ẹ fi wẹ mu yin mẹ na. Na you like it. Ẹ, ọ like, ọ like uwẹ. Mẹ a tama ẹre wẹ baba vbe nọ ye, ọ wẹ wẹ gbe. O, wẹ mẹ vbe ne mẹ a yi wẹ ku wẹ. Ẹ mẹ wa ku mẹ vbe rriọ. Ẹmwata. Ẹ o. Ẹ ya try again. Okay, maybe ya, I don't want it. A yo mẹ, ya khian vbe ya kpo. Ya kpo mama. Arewa. Ọ like me a. Kẹdẹ. Like wa, wa mẹ like uwẹ. Mẹ a vbe tama ẹre wẹ ya yi ẹ. Eh? Ne vbe ya ru sẹ ne iran, ne vbe ya rrie vbọ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. A ma fian vbọ na, ọ fuẹ. Eno wẹ ra vbe ke, Adesuwa. Baby. Adesuwa. Ne wa tie mwẹ na. Adesuwa. Vbọ sunu da wẹ, I ma miẹn boyfriend wẹ vbe. I na wẹ, I ma miẹn boyfriend wẹ, then I ya rẹn wẹ. Ọ na tama mwẹ vbene boys ya lu irẹn fifua rẹ. Ẹmwata. Ọ kọ sẹ vberriọ. Ne wẹ ne I ba fi emwi yọ nu. I na wẹ erha mwẹ rrọọ, ne I ye vbe ya si erha mwẹ wa rrọọ. Do ẹtin wẹ erha mwẹ. Ọ wa gu ẹguọ rre unu, a na wẹ wọrre. Kemwikemwi wẹ ya gualọ, ne a wẹ ne uwẹ. Wẹ rẹn vbe erha mwẹ. Iye ihae. Ọ kue. Ọ wa kue, mẹ ma ti bọbọ vbe na. E tama wẹ ya khuẹ, ẹ ma kue na mwẹ. Erha mwẹ ti bọbọ. Iye. Imẹ wa rhie. Egbe wa wẹ mẹ na. Ẹmwata. Eh? Adesuwa miss wa. Uwa wa wa zẹ. Kakabọ ni wa ghọghọ yi. Wa please. Erha mwẹ ivbi ko vbe a lele vbe kitchen. Iye uwẹ tọ nia. Ẹtu, uwẹ wa wẹ emwi ya na. Imẹ dẹ te, ọmọ ghọghọ sẹ vbene imẹ wa rre nọ. Ah. Sa wẹ na, ọga mwa. Wẹ a vbe na rhie gari, ọ wẹ nọ. Baba. Ee, sabẹ. Ọ baba. Kojọ, kojọ, kojọ. Ọ baba. Yo, yo. Baba. Kojọ. Iyo, wa kọ ni sa wẹ vbe dia. Are na. Wa call number wẹ nọ, no dey, ọ ma yo. Ọkpa ma vbe arọ vberriọ. Ọ sẹ, ekene vbe la ọmọ, ne vbe rhie ẹre ghe, ACN. Okay. Ẹnẹ ne kevbe, ye kpakpa yọ. Oh. Ẹ nọ. Oh. Iko kpele sa wẹ ma kere kere, a ma ru. Ma nẹ. Ọ wa rhie rhie. I, baba, isa wẹ. Ne isa, ne wẹ, ne mẹ wa gbele isa wẹ, emwa na na. Ọnọ na ọga wa nọ. Vbene I ya tama rẹn, ẹdẹ ya ma rẹn. Ẹmwata wa nọ. Ẹmwata wa nọ. Ọ ni wẹ khian, ẹre fi ẹre wẹ. Okhuo na lare. Ọ gha mu tie mẹ. Ọ do ma ẹre na wa. Mu ọghe iye koriọn wa mẹ. Ọ wurro ni gbe ne ọ gha rrọọ. Udu ogo, isa wẹ na mẹ udu ogo rrọọ ni gbe, ne wẹ gualọ. Mẹ ghe, ara o, mẹ ghe ọ ma ladian, ọ ma ladian na wẹ, ẹ o, a da wo mwẹ. Wa gbele na, ẹ, ya rre ni unu mwẹ, na wẹ, eva ke gele rre. Ẹ nọ. Ọse mwẹ wa nọ. Ah, ekhọe ma gbe baba. Ma vbe okhuo mwẹ yan ogu ma wa ru vbe owa. Ma ke wa tie vbene na. Ogu ma rre owa nẹ. Ogu ma ru emwi. Ekhọe ma gbe baba. Ọ ma he ọmọdọ, ọ ma ku wa ru vbe owa. Ẹ o, ma ọmọdọ. Ma ọmọdọ. Na wa te na wa rre na. Baba, I do wẹ wẹ okhuo ne ọ gia yin mwẹ nọ. Wa rhie, yo ne u rhie zẹ vbe aro. Sir. Sir. Ne I wa rhie zẹ vbe aro. Kabọ. Dọmọ, sir. Sir. Baba, iyo ni mẹ a wọn vbe ra. Ọ ya gha. Ọnii rhie ma wẹ, tomatoes ọghe ya fẹ ne mọ yan. Mọ yan ya fẹ. I vbe gu ẹguan nọ ku yọ nọ. Iji ni, ọmọ wa tie ruẹ? Eni wọn Adesuwa, sir. Oh, Adesuwa ne ọ dise gbe ọmwa. Eo, oyo ko, baba, gu ẹghẹ. Bẹlẹ ga mẹ. Erha wa khara. Ọmọ ne ọ gbẹlẹ kari. Tota, tota. Erha ye rọ. Ọrọ tọ wa rọ. A gha ye ọghe afian nẹ vbe sokpan. I gha ye ke la vbọ. Baba, ẹ wọn bọ wa fian vbọ vbe. Sazẹ, sa. Ọvbokpo na mu wa gbọn. A sẹ vbe. Sẹ yin erriọ nọ. Baba. Te dokpo na mu ne ma gu odẹ na. Osanobua mwẹ. Baba, ọ nọ mwẹ. Baba, I do ghẹ wẹ ọmọ ye mwẹ. Ọkpa rre school, ovbi ọtuẹn. A wẹ ọ ma khẹke vbene uwẹ i vbe khin ne ọ wan ẹsẹ na, u do a viẹ okuẹ ghi ye kevbe ya lele ẹre. Viẹ vbe do a lẹ hin. So, ẹna wa ghẹ re, I ghẹ okhuo na, ekene ọ ke dee rre, ọ i to kha ghẹ ma mwẹ, ẹna wẹ ma. Do ẹtin yọn mwẹ, erha mwẹ, wa, u yan ẹtin, ọ ya mwẹ rhie, erha mwẹ na khin. Eya. Osa, dọmọ sa. Dọmọ. Uwẹ sẹ, vbene ovbi mwẹ wa tae na, erriọ wa nọ zẹ. Iye ne uwa biẹ ne ọ biẹ mwẹ ne ọ diọn na, ẹ ka wa rhie. Sokpan agbọn zẹ agbọn ẹtin. Ọ de fi agbọn ni wa ye na, na do miẹn oyin ọ vbe tẹn mwẹ vbe emu na. Vbe ọvbokhuo ne ọ rrọọ, I wa sẹtin fi emwi ne ọ balọ vbe ẹgbẹ okhuo. Kakabọ, I te gha rrọọ te gia yan odẹ. Ẹ ya wọ ma ya ghe mwẹ, sokpan ọghe odọ. Ao, a wa fi uwu ye otọ ne ọ ka pass ara ẹre. Epa vbe ọghọ nii. Wẹ a vbe rẹn ighẹ ọmwa wẹ vbe dekun. Ah, mẹ wa vbe ya vbe odọ nian. Wa vbe ya vbe odọ? Wa ya vbe ọkabọ. A vbe kill and dry ni. Ya sẹtin. Dami, ọnii rhie ma wẹ, wẹ a ti si mẹ hin nian. Wẹ a vbe rẹn wẹ ọmwa sikẹ. I, epa, dọghọ ni wa nọ. E champion khin vbọ. Champion khin vbe epa. Ile ye owa. I, emwi rrọọ. Sokpan emwi ya fun wọ sokpan. Baba, ẹ gie ọmwa ma gbuẹ. Rhunmwuda uwẹ. Ma bẹ avbe igho na nọ rre na. Igho ni vbe rhie guẹ, ọ i fo nẹ. Ọ ye rọ, ọ ye rọ. Ugie ka fo ne ọ ke tama wẹ ni rre, Osa wẹ si rhie okhuo guẹ nẹ. Ọ wẹ ọ suẹn ki. Erriọ nọ, a wa kiẹki, ẹ sọ na kẹ, a ghi miẹn nọ. Ẹ sọ na. Ẹ wa tama, a kiẹ wa. Okay, wa kiẹ wa nẹ, then ni rhie igho nẹ ne ọ dẹlẹ emwi yọ. Wẹ so, bakọ. Wẹ so, wẹ so. De, sisi emwi vbe a ru owa. De rhie ma ya, ne ọ ya lẹ, ma kitchen. Baba, ne ọ ka lẹ ma. Osazẹ, Osazẹ a gbe mu a. I tama ne a miẹn eso. Baby. Ẹ o, mudia nẹ, wa mu rhie yi. Iran mu aro wa. Mẹ tama uwẹ sẹ vberriọ wẹ, egbe ẹsọn vbe iran na, I ma unu a miẹn. Egbe ne ọ wan mẹ ya rre uwẹ. So for that reason, I ma unu a miẹn wẹ uwẹ do a ye, uwẹ do a miẹn ẹsọn. A wa gua, u khian mu ye ofẹn. Mu mẹ, ah, te I mu emwi ye ofẹn, ma ghi a kie, ne do a kie ofẹn. U mẹ ghe Osazẹ nian, ọ deba nian, otọ na miẹn ghẹ uki ebe ọdọn na. A wẹ khian ma vbe uhunmwu nian, eh? Ọ do a ghe te I gie rre irọnmwẹ. Ọ khẹ ma. Osazẹ vbe ovbi mẹ, ọ na miẹn wẹ mẹ tobọ mẹ a mu evba te na la owa. Ọ vbe rẹn wẹ aro ẹmwẹ ne ọ gbe ọmwa sa ayọn, ẹ nọ. Hàn? Ọ ma kevbe rriọ. Agbọn mwẹ mu la owa. I ma unu wẹ ya miẹn ẹsọn vberriọ. Isha. I ma unu a miẹn ẹsọn vberriọ. Rhunmwuda wẹ, I ho ne u si egbe koko, ne u miẹn eke na biẹ ọmọ okpia mẹ. Vbe ọ ghi si ọmọ nẹ ladian na? Dia nẹ vbe ọghe ẹsọn ne ọ rrọọ vbe a ghi rre emwa na ba, ọghe ọmọ ni, wẹ worry. Ọ gha sunu ban kherhe ọ ghi kẹ. Ah, ah, emwi a ya khan wẹ. Gbe khian ma nẹ. Ọ ma khian ma. Ko tama na gbe khian ma nẹ. Gbe khian ma nẹ. Ẹ wẹ tata ne tama na gbe khian ma nẹ. Ọna. Emwi a ye uki ọna. Emwi, khian, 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 khian. Emwi a ye uki ọna. Emwi a ye uki ọna. Ọna, emwi a ye uki ọna. Already. Kọ, te rhie igho ne boy na nọ rre flat ni vbe odọ, ne ọ de fuẹ rre. So, but ọ ma rre na. Kọ. School rẹ. School rẹ wa ghe ni kherhe, brother. E life nọ rre school, u gha wa vbe nọ. Iye mwẹ. Odo ne ẹre wa je rre wa. Eno ko ye gbe khian. Eno ko ye ko ya o. But the school rẹ sha o, one side stress. Stress. Ebe na wa tie ẹre. A gha bọ ne kan do. School, a gha kpọnmwẹ Sasha. Ayi, u ma oye school. Mo ayọ, sir. Mo ayọ. I'm trying my best. Mo ayọ, mo ayọ. Ọni, igho nọ na. Igho ne uwẹ send gie, ne u send gie. I send it, I na kota wẹ na, I wẹ transfer your account na kota. 120. Like, seriously? What about me? But the money, money, take it from me. Oh, wẹsẹ, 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 wẹsẹ. Because no dey, me na wa tama iwinna ye wẹ. Fo kere uwẹ ra ba. Mẹ vbe wẹ rre, mẹ ma vbe, I ma ta wẹ mẹ go ni wẹ ya rre sha o. I ma wẹ ma miẹn. Brother, I ma miẹn, wẹsẹ, wẹsẹ, brother, wẹsẹ. Wa ma ye school. A ma ye school, school gie wẹ, avbe girls na vbe ya ru ta, ta, ta ni. Wẹ ni ka. Iye uta, brother. Vbene mẹ ye, brother, mi a wa kpa the class, I like fellowship. Ekpa fellowship, I like class. Mẹ vbe gẹdẹ ru ta sẹrẹ ni yeye. Mẹ vbe gu ma wọ sẹ, mẹ fi ye ri ye. Ubẹghe ni ọtuẹn na, ọ wa rhie igho ya wa count, u lack. U te wa ta wẹ, brother, I need igho vbene ya de handout vbe ya, ọ wa rhie ruẹn. Vbene ọ ya tẹ mwẹ wẹ, ẹ mu ẹgbe otọ, wa, school na wa gie wẹ, ne u make sure wa mu aro yọ, make na ladian in flying colours. Wẹ wa ta wẹ, wa ke fellowship kpa, wa la fellowship. Gie gha fellowship nọ ma. Ẹ la fellowship ọvbehe. Brother, emwi ọvbehe rre ọgbẹra fellowship. Mẹ gu wa mu obọ ya, mẹ da ni, mẹ gu ya mu obọ. A mu oji, oji vbe kha wẹ iyẹn ra. Ẹ ta. No, wa show ya vbe kha wẹ, how do you feel? Oh, I feel bad. Ẹghẹ ne ọ kere wẹ iyẹn wẹ na ni. Brother, u guan ne papa ya guan. Imẹ hiẹn zẹ ni vberriọ. Brother, e roommate mwẹ ọkpa, brother like school, the married club, the married. I na wẹ ọnii mwẹ dodo. I ebo ne ọ vbe ne imẹ ye school, ne I do eke na do vba khian ọmwa ni, ọnii a khin, a lawyer. In case of have anything. I do, I guan ni mu ye ghan. I swear, ọ sẹ na do ye school. Abọ ye wa ti wẹ. Eno. Ọ na kpa rẹn, wa ta na na. I ya yi ghẹ, a rhie igho ne ọ ya mu owa vbe, ọ ma kẹkẹ ne irẹn vbe gbe roommate ne a rre owa kpa. Uwẹ wa sọsi ọmwa fi emwi dan. Ọ wa bu ọmwa dee, a ya yi, emwi ne ọ rre ọmwa orhiọn nọ. Ẹhẹn, you know. Yes, I trust ẹ sha, ẹ khian let him down. Mo use rẹ owa ni. Okay. Come. You go back. Ih, na mẹ. Emẹ o. Afa. Koyo, koyo. Wẹ gede. Wẹ ka vbe tota nẹ. Egbe, egbe kẹ wẹ ma like ẹ o. Ah. Egbe wa gu mẹ. Ọ na sazẹ ke dia. Ọ sazẹ. Ẹ, de ya ma. Ya ma, ẹ ko ka ya wa ma. Papa wo, ina ka mu ẹsẹ rẹ wẹ. Ẹ ya si mọ kpa ya yo wa na. Hàn? Ó wà lẹ́yìn ẹ̀rí o, wẹ̀ ló wà sẹ́wọ̀n sí. Ti nya mi akaba no wẹ̀ rí. Hàn? Imọ mu a si mọ kpa ya yo wa. Mi ma mi a si mọ kpa ya yo wa ya khian. Mo da pé ikpe a na miẹn ẹghẹ na. Mu da ghi. Mu a. Uwa mi koko ba ghi. Ẹ ka ni gẹgẹ, uwa mi. Ma mi ya ko ẹ ka wọ. Ẹ ka ni. Koko ba ghi. Hey! Don't try o. Na gbọkẹ ne wa fo na. Enọ wa kẹ vbe ne Osanobua yi ye otọ, erha wa fian mu ya kha kpa. Ọ wa fian, ọ wa fian, ọ mu ya kha kpa. Ne ọ vbe kẹ a fu, because agbọn wa fu nẹ nian. Ẹ de na wa vbiẹ, ọ dẹ ghi gbe nian. Ẹ fa ba hẹn a fu, ẹ rọ kẹ a fu nẹ. Ọ ma rẹn ke ne a lele emwi kọ. Ẹ o, wẹ mẹ kẹ, ẹ ti do egbe kini nian, ẹ ti do egbe. Ma kẹ a gu wa do wa. Ẹ te yi ra egbe. Iba. Ọ rhie igho mẹ rhie nuẹn. Yeah, 50,000. Hi, Jimmy, Osazẹ. Osazẹ ma gbe. Ọrẹ na ya fẹ. Ẹ mẹ kere. U ma wẹ ọta mu ẹgbẹ ma ghẹ ne la owa, ne la owa, ne la owa. Vbọ zẹ ne egbe ne kpaegbe vbọ na vbe igho rrọọ? Hàn? Wẹ a wẹ ta nia. Wẹ ta nia. Ọni ọkpa wa sọ wẹ, wẹ gba vbe emwi vbe vbe owa na. A rhie evbare, a rhie evbare fo nẹ. Ọ nọ yi mẹ fresh na. Ne ọ ma gie mwẹ khian mẹ. Ma ho. Ya khian, ya khian, ya khian, ya khian, gbẹmẹ ya khian nẹ sọsọ. Khian, khian, khian. Khian, ẹrẹ ke do miẹn rẹ. Khian, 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 khian. Khian. Ee, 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 ee. Ẹ ya mu egbe mi. Agua. Agua, agua, wẹ mẹ ghe o. Wẹ ghe mẹ ria tọ. Wẹ ghe mẹ ria tọ. Agua, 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 ya mu la wa. Wo ni mu la wa. Ya mu la wa. Agua. Agua. Orhiọn gbe mwẹ, Mujale, orhiọn gbe mwẹ. Ao lẹga mwẹ. Sorry. Ao lẹga mwẹ. Sorry, sorry. Mujale o. Yo. Mujale o. Ọ rhirhi eva uwẹ wa ye to vbenian na. Ediọnmwa. Bama. Mẹ gha miẹn wẹ Ediọnmwa, ọ na mu da tọ. I ya rhie uma gbogbo rre egbe. I ya hu kun yọ. Ẹmwata. Ọ ma miẹn na. Go, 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 go. Okay. I te rhie ya mi ji ma de. Iye, emwi ne I ya khama wẹ. Iye, ma miẹn na lele girl ni kpa ni, ima na rrie ore. Ma ghi wa sẹ eva, I wa ghi Osaze na wa rre. Ẹmwata. Ọ si ọre nọ. Ọ si ọre. Mẹ ghi wa do Osaze wẹ, ọ ghi wa mwẹ ẹvbo. Ẹmwata. Iye. Iye, Osaze mẹ igho ne, igho nọ mẹ ne kherhe. Iye, a ya rinmwian iran na wẹ egbe a rrie owa. Rhunmwuda mẹ ghi sẹtin ni na. A khuẹ Paul, I ya khuẹ Johnny. Ọ zẹ egbe I do khian mu idan idan. I ma rẹn ọmọdọ nian. Ọ vbe na ya rrie evbare nọ nian. Uwẹ ya yi wẹ ne I ya vbe uwẹ ko rhie ne imẹ yua. Ebe na ya rrie evbare nọ, ughe mwẹ nian, imẹ kini do, imẹ kọbọ, imẹ kpini. A ya rinmwian. Ọghe Ijimade ni te rrie ni, I ghi jo vbe mwẹ yo, a mwẹ, I ghi jo. A khuẹ ne ya tuẹ. A jo na ya rinmwian. Ah, mẹ wa rhie obọ ẹre ne ta na. Ni ma wẹ gbe a rrie owa. Ma do nọ gba, ẹ khian gba ẹre, ẹ gba ẹre. Wa tata ẹre. Baba, Emmanuel. Iran bọ wẹ ye odẹ ra? Egbe ma wọ vbe tie mwẹ. Ọ ghe obọ kan mwẹ, ọ obọ kan mwẹ gbogbo ẹre na. Ejo ya wa ha. Egbe ya wa tẹmọ. A mu gbalaka gọ yọ, ẹ de. Uwẹ na tọ ni. Wẹ mẹ vbe okhuo khan baba rre. Vbene uwa ye okhuo wa viọ ẹre ne ọ rre egbe na. Ebi bi ọghẹ, ọ wa lo. Ọ wa lo like na ye. Baba. Ebi ọnọ. Ofiọn ta gbe. Baba, a i miẹn ghe rriọ nọ. I do ghẹ wẹ okhuo ọvbokhan na ne u rhie, a mu wẹ rriọ, ọ rriọ sotọ. Yakabọ. Ke wẹ iye eso ne u te vbe ru. Ọ la yẹn kore. Mẹ ro ni kha na, ni ghẹ ya rhie 500,000, no need basket. Wẹsi, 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 wẹsi. Wẹsi. Wa o. Uwa gualọ khian. Ẹ gberra evba. Uwa wa gberra evba. I wa gua wo na gua yin wa. Ọ gha le evba gberra. A kiro uwa. A ma khuiẹ, ma tobọ ima. A ma khuiẹ. Emwa na ye khuẹ gate ni, erha uwa ya lahọ. Ọ la wẹ. Ẹgẹgẹ, agua. Sister, wa gbe ma mi na mi. Anya, ana, anya na. Ọwẹ nọ, ọwẹ. Ọna. Ọwẹ Sayoki nọ. Sayoki. Wo ba ni wa yo iwa bole bua ya na. Ya si di wa wo ya na. Iye mo mo ime, baba. Ara, I ma ya yi ghọghọ vbe na. Ghọghọ na. Wọ na mẹ acid ne ọ bole bua. Wọ na mẹ acid ne ọ bole bua. Ọ ma look alike. Uwẹ ni gha na. U wa rhie egbe gbe giẹgiẹgiẹ rhunmwuda ọna ọgho mwẹ. Eke ne uwa la rre, wẹ wa le odọ gbe giẹgiẹgiẹ, ọ ma ye rriọ, I gha ghọnmwẹ uwa banbanna. Baba, la wowo. La wowo, la o. Baba, baba, I miẹn wẹ rriọ. Ọ wa khuọ ọmọ danmwẹ kugbe, la wowo. Owa na wa miẹn na. Owa na. Wa họn mẹ sẹ wẹ peace home. Owa na peace home yi nọ. Ẹwa na rrọọ ni. Irere gha nọ. Mi vbe ọkhan na nẹ. Mi ọ. Ọnọna. Emwi ne uwẹ ma sẹtin ru vbe ẹghẹ nii, iran ya fẹ te ọ ghi sẹtin ruẹ. Awowo, wẹ a do sọ mwẹ love. Baba na nian, I ke rhan ua. Wa guan miẹn oya wẹ, mẹ ma rẹn uwẹ wẹ ne u zẹ wẹ a. Baba, iye mwẹ na nọ. Odẹ ni juẹ la ni, ọ gha vbe la. A na khin. Ọtẹn mwẹ nọ diọn nọ. Ọna dọsa zẹ. Ọmọ tota, ọmọ te gba mọ. Agbọn ma ma rẹn nian. Wẹ ghi wo na. Wa ye ẹre na, ne u na ye na mummy water na. A ma ẹsẹ nọ la. A ma ẹsẹ. La wo wo na ni la, la. Ọma, u rhie ya khian, u ya ma emwi. U ke gbe rhie ya dee. Babalawo, babalawo, ṣabi. Ọ kama. Owẹ nọ la. Baba, ẹtin wẹ ya gbọn o. Ye. Saigi baba. Sọkẹ oyi wa bole gbu amẹ yana. U ya si dia wo. Chauki. Iye. Ẹ mọ wẹ nọ je. Ẹ wẹ nọ, ẹ ku wẹ ye wa o. Ani yo ya ki. Wa na si ma vbe mẹ. Ai, Saki wa wẹ. Ọjọ́ ló fà. Mẹ na pa. Erha mwẹ ye job. Ikpa. Iya sẹrọn. Ohanmwẹ, ẹ ma gha ye. A na erhunmwu wẹ ne emwi ghẹ rhuan na. Erriọ nọ baba ne u la o. Emwa eso ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ikhuo eso, ẹrhu ẹ iran khin, eso rrọọ iran ẹrhu. But iran na ne uwa miẹn na, ẹrhu iran khin. Obọ na ya gbe ovbi ọmwa baba vbe ya si ẹkẹ gbe. Ne u ya bọ la o. Ọmọ ọmọ gha gbọn ya baba la o. Wa gba, wa gba. Baba la o, la o, baba. Baba la o, baba la o. Yẹmi ma la o. Ma fi wẹrẹ nẹ, ma fi wẹrẹ nẹ. Ma ka ye. Baba la o, la o, la o. A miẹn vbene ẹdẹ a leke, la o, ya leke nẹ, la o. Baba la o. Ẹgbi, ẹgbi, ẹgbi ọka ni yan, ẹgbi yan, ka u la o. Yobọ worriọ ne u ye khuẹrhẹ la, baba. Ọna uwẹ nọ. Rhunmwuda wẹ, dẹ uwẹ, mẹ ne erha, a rhie wẹ igban. Sokpan I do miẹn ọdọ a ye vbe yan. Rhunmwuda wẹ, ọba ru wẹ, ọ rhiẹnrhiẹn, ọ rhie wẹ. Emwi ya fẹ igiodẹ ya tama mwẹ, ọ vbe ba ni. Lele, a do ma wa. Vbe a na miẹn ọẹn wẹ, ẹghẹ ọ na rhiẹnrhiẹn, iwe na rre emwa. Vberriọ avbe ọ na kpa. Avbe ẹkpẹti ughe na ya fẹ, ẹvbo gbodo ne ya fi a dia. A ma khian ne hia rri evbare. Ọ na miẹn wẹ ya vbe zẹ nọ gbe ya dee. I gie uwa vbe emwi ọkpa. Emwi ne uwa ru, ẹ ma ru. Ye, katikati wẹ ne I yi mẹ, wẹ wẹ emwi ya fẹ. Osayuki, I gha rẹn usin ẹn vbe ẹvbo. Osayuki, u ma dekun mwẹ, okpia mu wẹ ra. Ra tu miẹn mwẹ. Osayuki. Na dekun mwẹ, sokpan Osayuki na ya ho ghe mẹ na gberra. Iu, I ma ho, ma tama mwẹ, ma tama mwẹ. Baba. Ọsẹ. Ẹdẹ uwẹ a gha miẹn ta mẹ yin, ta koko rẹ ẹsẹ do. Na la o, na miẹn miẹn emwi ni gberra. Na move on, a la o, na ya bian, na la o, wo la o. Baba. Ọsẹ. Ogie mwẹ. Mẹ ọ gu wẹ vbe aro. Ofi ẹdẹdẹ. Ya wo baba. Ya ya bi. Ẹ no kena lẹ gbe baba. Ya wẹ ya. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Baba wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Saiki. Wẹ baba, wa baba. Wẹ baba ya bu wa. Baba. Ọmọ orhiokpọ vbe nẹ. U ya mu igho ye uhunmwu. Mama, ọ ghi ye mwẹ, ma nọ iye orhiọn wẹ. Ya ka ruẹ nẹ rhunmwuda wẹ, I ma rẹn dia I sẹtin rhie udu okhuo ọvbokhan ni rhie. Okhuo ọvbokhan ni rhie na, ẹ i khuo ya sẹtin duẹ. Vbe ọ rre, ọ na wa fian ma rrọọ. I ma ho ne I do miẹn wẹ, Vbe ọkọ ya mẹ? Na wowo nẹ, na wowo. Zẹ vbe wẹ, okhuo ne ọ biẹlẹ nuẹn na khin. I mwẹ problem, vbene uwa miẹn mwẹ na, mẹ mwẹ problem kaka, gie a die owa la o. La wowo, gie a die owa la o. La o, la wowo, gie a die owa. Osazẹ, Osazẹ, ekhọe ma. Ekhọe Osazẹ. Osazẹ ma. Ekhọe Osazẹ, ọ vbe gu wẹ. Tota, sokpan, I gha tama ruẹ nẹ, rhunmwuda wẹẹ, emwi ya fẹ ne u tae, I gha rhie fua rrọọ. Sokpan, ọmọ na, vbe ọ khan ne kherhe na, ọ khian, u gha mwẹ ọ khian ye, iyuẹ, ọ rre uwa ne ọ ke rhie okhuo aro. Wẹ, emwi ne ọ wa ta na, ẹ? Ọna ọ sunu, u gha ta ẹmwẹ kie ọghe ma. U gha ta ẹmwẹ kie ọghe ma. That make 1.5. Ọni wẹ sẹ. Wẹ sẹ kabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Lare, Saiki. Saiki wọn fo. Saiki, lare. Iya wa vbe ne kherhe na hin na. Saiki. Baba, akpọn Osanobua. So, ọ khẹke ma ghọghọ. Wẹ ne a fian yọn rre. Ne a fian yọn rre, baba. Wẹ ne a fian yọn rre. Erha mwẹ guan nẹ.